Ma no, ma no se pol farlo in diaeto, ti capisi? No ga la stesa forsa, senti, te amo. Beh, ora dighelo in inglese, no? I love you. Senti come che sona ben. Ma cosa c'entra? Sceglierò tra l'italiano e il dialetto, no? No, scusate, stavamo discutendo se per San Valentino, la festa degli innamorati, in questo periodo storico, po', che sia un ritorno prepotente della lingua veneta. Alla vostra amata o al vostro amato stasera ghe dirè: "Amore, ti amo" o "More, te amo". Cosa xe mejo? No. Dialetto o italiano? Mi stasera no ghe lo digo a nisuni parché so da solo. Mi invece ghe lo digo in tedesco. Senti che dolce che xe el tedesco. Ich liebe dich. Ah, ma ti te senti ancora co chea tedesca che ti ga conosuo in camping a Cavain? Eh, certo. Insoma, I love you, ti amo o te amo? Podarisimo domandarghe a qualche personajo veneto, che ne so, per esempio Federica Pellegrini, come che la dixe ea? Ah, beh, scrivemo. Che scrivemo? E anca voialtri scrivè, cosa preferite? Cosa preferite? Te amo? I love you, ti amo, te amo, te amo, te amo, te amo, te amo, te amo.